Bayapsong phaiditini haino hai belai khanatok emotional tei interesting kaisa story no ang norokno sawai khanarenai norok khalogoi puilani simi paithak jora khanawi tongdi kha kotor wngkha bigra nukhungni bwsa bini babu bo class 6 pori tongphuru no osungsar no yakarkha bo bini ama bai tongo bo saichung songdari borok muikwtwng thaikwtwng khlaiwi nukhung chaloklaijao abo haike kwrwini bisingtwi phano kha kotor poriwi tongjawo bo history honors twiwi West Bengal o B.Ed khlaiwi tongo salcha bo Facebook o khoroksa bwrwi no nukha bo o bwrwi no nugui kha phurka o bwrwini mung wngkha Susmaiti Riyang phiya bo sawi manya o bwrwi boroni bo tamo khlai bo hai nukhungni borok haipano kha kotor Susmaiti no inbox o thangui text khlai rekha hello Susmai hinui kha kotor reply na singui tongkha phiya reply sokpaiya hati barnui laikha aboni ulo bo haino hai text khlai rekha tamo khlai tong angno samung nango hinui phiya Susmaiti bini SMS naikha haipano reply riya aboni bagai kha kotor lachijagui text khlailiya haike no bisi kaisa laikha salcha haino hai Instagram o kha kotor o bwrwi no nukman phika bo abro Susmaiti no haino hai text khlai saka nung tamo ano reply riya angno 1 year sikangni simi hamjak tongo hamjak mankha keba hamjak boni sadi manya keba manya kaisa reply ridi aboni ulo bo reply mankha ani already boyfriend tongo hamjage nei o reply no mane kha kotor bwkha paikha bo o bwrwi no rwktharnani yakar rikha abo haike no 6 month hai lai thangka salja kha kotor asomsa Susmaiti ni SMS mankha nung kubuide ano hamjak ba hinui kha kotor saka hamjago phiya tamni bagai okok sung Susmaiti hai hini saka ang ani boyfriend bai break up wngkha nung ano kubui bwkha bai hamjaknai da sadi kha kotor kifil mungrikha ano poito khlaidi angno kubui bwkha bai no hamjaknai ang bui henyo no yakari thangya abo haike no borok hamjak laikha abro kha kotor sawi mankha Susmaiti gwnang nukhungni sajak tei bo LLB poriwi tongo saljak kha kotor Susmaiti no bini nukhung bigrani kokrok beba khulogui sawi khnario tei hai hini sungo nungle gwnang nukhungni sajak tei porabo gwnang bwribo naithok anoni ni ama babo song gosiwi de naharno Susmaiti sawo nung chamari ma tongnai ta haike ani ama babo songbo gosiwo kha kotor sapiro ani babu bo kwrwi ani ama ano bwswk kosto khe poririkha ano bwswk kosto khe puisika bono ang bahai ke yakarnai phiyaba Susmaiti kha kotor no chamari toninani kokmang sawo tei kha kotor bo chamari tongnani soya haike no borok kisa kok banglai walai laikha tei borok kok salaya wngui thanglaikha aboni salbrini ulo Susmaiti bwkha tongui manya kha kotor no text khlaikha bu tamo khlai tong khatang yada hinui kha kotor kifil mungruo khatango kulo belai no khatango Susmaiti sapika hamjago bu angno no nung kwrwi saljapano bwkha tongui manya khakjangui oko khnawi kapjak emoji rohoro hake kha kotor sawo takapti kulo thiyajak angni ni sampli wngui tongnai love you so much abro borok promise rok khlailaikhya kebo yakarwi thanglaya hinui abo haike borokni hamjakma kaham wngui no tongkha aboni ulo borok khoroknui no course complete khlailaikhya tei borok agi kok rwjak pora rok paikhe dakti no kaijaklainai hinui Susmaiti bini nogo kha kotor bai kaijakna kok saka bini ama babu kainani morji chathaliya haipano borok bo bwsajakni kubui hamjakma no nugui kainani ma gosika aboni ulo kha kotor bai Susmaiti kaham khe no kaijaklaikha tei kaijakma ulo kaham khe no tonglaikha Susmaiti kha kotor bai kaijakma ulo belai no tongthok eba khusio tongo tamni hinke kha kotor bono belai kheno maya khlaio tei hamjago borok walai suklai kwrwi kwjang kheno tonglaio kha kotor bigra wngphano bo bini bihik Susmaiti no gwnang bai baksa kheno toniwo haite kheno 7 month hai wngkha kha kotor government job rok manyakho bo kaisa mission ni English medium school o teacher khlai tongjao tei bini bihik Susmaiti khe part time advocate khlaio aboni bagui salja Susmaiti ni bwkhao hamya wansuk mungphaio bo sakno borok kotor wansukka tei bini bwsaino khe bini slai borok chikon hai ma tongkha bini wansukma hamya wngma twi no
salja susmaiti khakotorno yakarei kubuni bihik kenang chelabai khari thanglaikha hage khakotor belai kheno dukho ungkha tamni hingke bo asek bkhariwi maya kuplung bai hamjagi tongmani aboni bagi khakotorno bini buma saka ama hai chaya beri no taita hamjakdi police wo case khlai redi nei pheba khakotor bini buma no sawo ama nung aboni bagi tawana di bo ang hai chela tai ke bono rutugi manglak aproche bo buji nai o kok sabaima ulo khakotor bini bihik ni number bebagono block khlai ribaikha susmaiti je chelabai tongo o chelabono kubui hamjakmai rui manya tai belai kheno satogo tabuk susmaiti bujui mankha khakotor bono maya khlaimasek kebo chelabono maya khlai manya hake bo khakotorno haino hai muitu manjago phia bebagono block khlaijak ulo bo buini mobile bai khakotorno text khlaikya bu tamo khlai tong khakotor sawo nung ang bai tai kokta sasidi ani hamjakmani ni bagai mungsabo chukya je ani slai kaham bo bai se kaham ke tonglai di susmaiti kabai sapiro bu nini kulule satokjagi ma tongo nono yakarmani ani no chaliya bu okokno khnawi khakotor kabai kifil mungruwo kulo ang mukti kalayo amtei khnawi nono amsaki hamjakmani nini birman dukhu rokno ang nugui khnawi manya kulo afro borok belai kheno kablaikha haipano susmaiti kifili phainani lama korikha aboni ulo susmaiti pregnant ungkha hake je chelabai tongo o chelabono hinka omo ani besaya ang accept khlaiman glak ang bai tongna muchungke o besano khibui paidi hayakeba ang bai ta tongsidi o kokno khnawi susmaiti belai kheno dukhong khate mokolni mukti klaikha afro bo khakotorno kaptutei mukti klai kol khlai saka bu nini besale ani bohoko sitabo ang tabuk belai kheno problem o tongo hake bayap song o kothoma part 1 oro wono payo norok tumung no part 2 nanya ni muchung hangke na singi tongdi tei comment khlai sadi ang norok ni bagai o story ni part 2 no tu bui phainai da kokbrok disclosure youtube channel no toinai ang norok ni takok Andrew Deborma bayap song tini ni o kothoman bisingtei chini kwbangman wansukjaknai rok tongo abongkha naidi chung je borok bai chung kaham kwrwngkhai tongo eba je borok chungno belai kheno hamjago maya khlaio chini bkhao jebro hamya wansukung phaio bono tui eba bini slaite bo kaham tonggai mano hinei heba aboro belai kheno chaya chung je tongmani je chini bagi kaham amo banya chung kha kosomai tongnani se srungnani nango hake bayap song norok tumungno tini o story no chajagai tongkhangke norok share khlai redi norok ni share bai o video kwbang naijakhangke ang norok ni bagai haino hai part 2 video no tu boi phainai norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।